imbali ngongasekhoyo uNhlama. uNhlama akho umuntu omaziyo uba wazalwa nini, kuba amapasi ayengakabikho ngomaxesha. Uzalwa ngumama uFlower, intombi yakwaSasco, notata uDry Yeast. Ukhulele edishini nasesosibanini. Amabanga akhe aphansi uwenze eSityeni Primary School, aphezulu uwenze eOvani Senior Secondary School. Waphinde wayofunda ePan University of Stofu, apho afumene khona o-distinction kwi-taste nakwi-softness nakwi-rising. Wazimanya neqhina lomshado noFish Oil. Balizwa ngabantwana ababini, uGwinya noSonka Sombhako. Uphangele kwezi ndawo esosibanini nasesiswini zabantu apho asishiye ephangela khona. Ushiya ngasemva umfazi wakhe, abantwana bakhe ababini nabantabakwabo uShukela noTyiwa, nomakazi wakhe uManzi Ashushu nomalumekazi uManzi Abandayo. Usutywe ukufa emva kwengulo emfutshane. Lala ngoxolo Nhlama, uye ezulwini lakho kuShoprite, Checkers, Spar, Boxer. Umzamo omhle uzamile, nogqantso ulufezile.